Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 12 hari bulan 2. Begulai enggau aku Bumawin, kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisi pengandal ke Sarawak mujur nyapai taga 50% anak mit ke ulih dituchuk vaksin COVID-19 dijik dos keterubah lebuh datai ba penghujung bulan tu. Bejaku ba pengarang berita pengudang abas program bertuchuk vaksin COVID-19 anak mit PIC Kids ba Klinik Pengerai Kota Sentosa, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah, kenyau PIC Kids bedi pejalai ke belabuh 3 hari bulan 2 tadi, Sarawak mujur ngejiat 19,430 anak mit, ianya 6.8% ari 286,000 ikut pemayuh anak mit di Sarawak. Ku Kepala Menteri Upis Menteri Pengerai Malaysia ngau Gempung Upis Pelajar Menua Sarawak serta sukung ari Perintah Menua Sarawak dekat nentu ke anak mit diberi vaksinnya. Ia mega meri pengandal ngagai bala apai indai ke alai PIC Kids tu berguna amat dikena nyamin pengelikun anak sida kelimpah nentu ke sistem sekolah di Sarawak ulih berjalai bakal selama. Dan saya rasa bahawa ada juga ibu bapa yang masih lagi ragu-ragu. Kalau kita melihat bahawa setakat ini kita ada kejayaan. Yang ragu-ragu ini saya harap akan menyahutlah, membenarkan anak mereka untuk disuntik. Kerana kalau tidak, mereka akan tidak pergi ke sekolah. Ini akan menjejaskan masa depan mereka. Dan pihak Kementerian Kesihatan sudah tentu membuat banyak kajian lah. Dan mereka akan teruskan usaha ini. Dekat 10 hari bulan 2 tu tadi, Sarawak mujur nyapai bungkur dos kedua 91.9%, basidak kebesai tuai ke berumur 18 tahun ke atas, 88.7% baraban nembiak ke berumur 12 ngagai 17 tahun serta dos penyungkak 84.5%. Berduduk harinya ia nesau sapa-sapa ke bedau bertucuk vaksin atau ke tucuk penyungkak ngambil lengkas bertucuk dikenanya Perintah Sarawak ngelaban munas ke COVID-19. Dulu akhir itu Kepala Menteri bising mata ke PIC Kids bak Klinik Pengerai Kota Sentosa ke bising ngejiat 308 ikut anamit ari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Chonghua Stampin ngau SJKC Chonghua Pangkalan Baru. Berbangunnya di Betuang bisik 90 ikut nembiak ari Sekolah Kebangsaan Saint Augustine bisik bertucuk vaksin COVID-19. Sidatu ianya nembiak prasekolah nyentuk ke nembiak primary 5 ke bumur 5 ngagai 11 tahun. Vice yang dipertua Gerempung Apai Indai ngau pengajar SK Saint Augustine Henry juga madah kediri berasai gagal serta terpantau hati mendak timbal ke cukup mana hari Apai Indai tengah menar ke anak sidak ditucuk vaksin. Ko Henry tungayan ke penyiru ngau pemerhati hati tik tinggi ba Apai Indai sedentang pengerai ngau pengelikun anak sidak. Varian COVID-19 Omicron ditetap ke seminat sitik nyak varian tinggi rau kati VOC ti berampit di Sarawak serta nganti varian Delta. Direktur Institut Pengerai Ngau Perubat Raban Bangsa IHCM Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Profesor Dr. David Pereira madah, kesemua 77 sampel kes positif ti diambil antara 20 hari bulan 1 ngagai 6 hari bulan 2, udah dituku ke varian Omicron serta jadi varian ti pemadu mayuh di Sarawak jam kediatu. Profesor Dr. David madah ke perkaranya bariput yang ngagai Chairman Komiti Penyangga Penusa Benua Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas. Ku ia kes positif Omicron ditemu di Kuching, Sibu, Miri ngau Bintulu. Bak kes import variannya ditemu di Baik Ari Selangor, Pahang ngau Johor. Hari kesemua sampelnya 3 ianya sub peturun Omicron BA2 ke jampat lagi berampit serta ngekai ti ditemu di Sibu, Miri ngau Kuching. Dr. David kemegak kaban tim penyandian penemu vaksin COVID-19 Sarawak nangkan mensia mayuh ngejik anak sidak ke bumur 5 ngagai 11 tahun rambau kimpian bertucuk ti benung di pejalai jam kediatu. Tu berguna amat dikena ngelindung anak mit ari ti raya lebuh dirampiat serta dipasuk ke berubat bak hospital. Bungkur internet 4G bak kanandur ke mayuh diwan orang di Sarawak dipelabak nyapai 100% lebuh datai bak tahun 2025. Menteri Utiliti ngau Arus Penyambung Datuk Julaihi Narawi madah berpelasar ke penerang Komiti Arus Penyambung Multimedia MCMC 82.86%. Hari kanandur ke mayuh diwan orang di menua tu udah boleh bungkur internet 4G tahun siti tu kemari. Datu Julaihi madah 636 tiang arus penyambung baru ke berega 4.09 bilion ringgit deka digaga baruh renggat keterubah Program Jalinan Digital Negara, Jendela, kena nyapai taga nya. Ari pemayuh nya, 299 tiang arus penyambung jendela renggat keterubah udah diberi ngagai penyedia servis ti dipadu dalam bulan 1 tu tadi lalu dipelaba dikena ba suku ketiga taun 2023. Lalu 337 tiang arus penyambung agi deka dikena belabuh bulan 3 tu lalu dipelaba tembu taun baru. Tiang arus penyambung tu tambah ngagai 106 tiang arus penyambung baru 4G ke benung dipejalai di Sarawak sereta diadang dikena ba suku kedua 2023. 2,442 stesen pemanchar di Sarawak udah diangkat ke manah ngagai 4G lalu 572 agi dalam bulan baru. Bisi 523 kanandur udah dituku dipasang satelit baruh pelan jendela dikena mutar ke penanggul bungkur broadband ba endur ke jauh ngambi ke internet ulih dikena ngau nadai bebayar ba pengelama 2 tahun. Cakah ba media rama kelimpah channel TV ngau radio nyadi batang puguk radio televisyen Malaysia RTM Limbang dikena ngenatai ke berita sereta ngenyemak ke diri ngau mensia mayuh di pelilih menuanya. Kepala bagi program RTM Limbang Amran Tut Madah, perkara tu cakah dipejalai setipak ngau peneras ba pemansang teknologi ngau mayuh bangsa media rama ke bisi jam kediatu. Semestinya kita akan mempergiatkan lagi media sosial kita untuk mendekatkan Limbang FM ini ataupun RTM Limbang ini kepada masyarakat yang berada di Limbang dan juga yang berada di Lawas dan kawasannya sekitarnya. Di mana kita ada RTM Klik untuk memudahkan yang daripada kawasan pedalaman untuk melihat, mendengar apa yang info yang kita sampaikan. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita pengudah program Ngintu Hari Radio Sedunia di RTM Limbang. Berbangunnya bak bala pengeluaran program Radio Limbang FM sidak megak ngena awak tu merik jaku pesan berserimbai ngau Hari Radio Sedunia ti dekat dirami pagila. Saya dengan ini mengucapkan selamat Hari Radio Sedunia 2022 kepada semua jurehibah-jurehibah di Malaysia dan kepada rakan-rakan sekalian, teruskan dengan hiburan dan rancangan yang berinformasi hanya di RTM. Terima kasih kepada anda kerana mendengarkan radio sebagai rakan penghibur anda dan sumber maklumat yang sahih, dan kami sebagai penyampai akan terus menyampaikan info yang tepat kepada anda semua. Selamat Hari Radio Sedunia. Selamat Hari Radio Sedunia kepada semua rakan-rakan penyampai di seluruh Malaysia. Hari Radio Sedunia diintu kena 13 hari bulan 2 ninting tahun. Pengeluar program Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak Kedulu Subak, Abang Sulaiman Abang Joh udah nadai tumu pagi tadi. Niang kebumur 65 tahun, madam keseput bak rumah ya, Taman Sukma Kuching. Ku anak niang Abang Muhammad Syarizal Abang Sulaiman, apa ia bisik bertelefon dengan gaya pagi tadi laban tidak bertemu ngau ia tang puntan. Pagi tadi nya madah dirinya macam semput cuma lah. Dalam kira-kira 9.30 macam ya. Kami pun si sempat juga nemunya pagi tadi. Ini sempat kelakar ada semput. Oh, sempat mesej madahnya sakit lah nya orang agak. Oh. Mari macam ni keadaan. Mari okeynya, ada keluar indah. Di randau pengarang berita RTM di Taman Sukma tengah hari tadi, ia madah ke apa ia nadai urung pukul 9.30 pagi pengudahan nak dani hari tinduk bakal selama. Anak menyadi niang Muhammad Syazwan Zikri madah ke niang nadai ngayan ke ulah kenyelai sebedau tu. Sebelum tu teh nya nak ada keluar kami bapa kita teh. Oh. Orang tadi pun rasa adanya keluar kami. Nya biasa ngombat keluar apa semua. Oh, dia macam biasa lah. Nya macam biasa nang seorang yang macam kami nak rapat nya ada kecil lah pengen tu. Tubuh niang dibaik ngagai Masjid Ikhwanul Islam Taman Sukma ngambil ke diberi mandi serta dikubur bak Tanah Pendam Islam Samariang pengudah sembiang asar. Niang berengkah gawat di RTM Sarawak pun tahun 1970-an nyadi pengeluar program TV serta kalak mangkuk pengawak nyadi pengurus stesen RTM Sibu, RTM Sri Aman ngau RTM Limbang sebedau belidar gawat ke Sabah lalu pincen dalam tahun 2015. Niang antara pengeluar program TV penengkebang di Sarawak ngeluar ke dokumentari ngau program TV ti dikelala nyentuk ke diatu. Setipa ngau juluk ati perintah dekat ngamansang ke betung nyadi kanandur pemansut barang pemakai Palan Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex Betung udah berjalan ke kus bertanam hidroponik belabuh tahun siti tu kemari. Direktur Sentex Betung Andrew Emparan Madah, Kus ba pengelama enam bulan tu dikena ngiri penemu teori enggau praktikal ba pelatih bekaul betanam chara moden ngena hidroponik. Ku Andrew Emparan, kus tu nerima timbal ke manah ari raban nembiak di bagi menua Betong. Centexs manggaika pengarap ke tinggi ba semua pelatih ti deka nembuka kus nya ila ukai semina nyadi orang ti landik tang bisi awak nyadi orang dagang nembiak ba bidang betanam betupi. Kita menggalakkan sesiapa saja pelatih yang telah menyertai kursus yang ditawarkan sama ada mereka ingin menjadi usahawan. Itu kita menggalakkan mereka. Jadi dua perkara ini adalah main objektif kita dalam memberi pendidikan terutama dalam kemahiran. Kelimpah ari nya, Centexs Betong mega nyediaka program Community Technical Outreach Program, CTOP, ngagai raban bansa ke diau ngelingi Betong enggau Sri Aman. CTOP meri awak ngagai sida ke diau di genturung pendiau enggau rumah-rumah panjai ti deka belajarka chara betanam moden tauka pengelandik bukai baka kus bejait. Ba hal tu, Centexs deka begempung enggau pangan strategik kena mai kus nya ngagai raban bansa ke rindu betanam. Andrew mansutka jaku tu rambau nyadi temuai ba Cherita Pagi Sarawak program Selamat Pagi Malaysia di Betong. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Mensia mayuh ke bedau betuchuk vaksin dos penyungkak dipinta lengkas betuchuk dikena nyaga diri empu enggau orang bukai. Ingat, seruran nitihka SOP dikena nagang pengekai Covid 19 lalu seliahka diri ngelawa palan ke bededat sereta enda ngulu sebarang pengawa begelumu. Nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.